Geukheun bak mai, laén that gob agen nyan. Lheueh jiwoe, lheueh geubi khanduri jiwoe, hai mi geupeugah bak aneuk, "Hai aneuk, meunyoe nyan jalan linto keuh hai aneuk, han paih." Ikheun lé aneuk nyang inong, "Ayah, ilôn meunyoe kon ngon abang nyan han jeuet, adak maté kutem." Beudôh malam jitelepon, "Bang, kok buet malam nyoe bangku? Pakon ayah hana restu geutanyoe meukawen dua?" Taplueng kiban, cit, cit. Nyan. Plueng keu uroe nyoe, nyoe surah geutanyoe plueng keudeh u Bireuen. Trok keudeh u Bireuen, tamalam, reuncana éh bak rumoh nèk. Ipeugah lé Agam, bèk taéh bak rumoh nèk. Takot beungèh ureueng gampông, ihamok nèk-nèk. Manfaat cit taéh. Taéh dalam bak sikèe nyan. Cit, cit. Malam. Blah reudeh bak sikèe, na bui dalam. Ikheun lé bui inong bak bui agam, "Bang bui, wéh geutanyoe ka na bui laén nyoe, Pak." Meusapat inong agam, mak, jén bui uneuen jisah, angén seupoi-seupoi, isah dalam pikeran ureueng agam, ipruh bak kudok ureueng inong, teujadi hal-hal nyang tidak diinginkan. Mai rumoh ka 3 minggu geupreh-preh aneuk hana woe. Ban woe ka ipeugah, "Mak, sép sakét pruet." Uci ka éh keu peurintah, meutugon trap gitu, ka budi, ka ulu lagoe. Nyan aneuk nyang ulu nyang na lam pruet takalon lahé aneuk nyan hai mi. Sabab uroe nyoe tôb malèe ka meunan mi. Tôb-tôb malèe. Nyoe teubuka tapeugah haba mi. Tôb-tôb malèe uroe nyoe. Lahé aneuk nyan aneuk inong, meunyoe lahé aneuk inong, nyan han jeuet sagai nyan jeuet keu wali nikah. Nyan lahé aneuk agam ka jeuet lah. Meunyoe lahé aneuk inong, han jeuet sagai nyan keu wali nikah. Uroe nyoe bak tôb-tôb malèe, meutapeubiyeu teuk zina meusaboh keuturonan, nyoe zina muslihat. Ka teujadi di Aceh, dum uroe nyoe mak. Mak nyang meutuwah, ureueng syik nyang ulôn tuan muliakan. Nyang keu seulanjutnya mabök uroe nyoe. Yoh masa Rasulullah, lahé Rasulullah geupinah mabök. Ureueng mabök yoh masa Rasulullah luar biasa mi. Tapi neusingkirkan lé Nabi bacut demi bacut, bacut demi bacut, berhasil atra nyan mandum. Uroe nyoe ka meuriwang lom keumbali mak mabök di Aceh. Luar biasa mabök. Saban cit geutanyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi, tameuseulaweuet keupada Nabi, tapi geutanyoe uroe nyoe nyang hina Nabi nyan saban cit. Mungkin di gampông nyoe hana, gampông-gampông laén lôn tuan peugah. Maka momentum tapeugah dakwah nyang lagèe nyoe rupa, lôn tuan sarankan bak pemuda dan pemudi asoe gampông nyang na lam gampông nyoe, beujiwoe seumangat keumbali hai adoe meutuwah, laksana seumangat para pahlawan dan syuhada-syuhada jameun. Biôh teuk mantong mi tareunung kisah Saidina Hamzah biôh. Kon jeuet mak? Neuturi Saidina Hamzah. Ha? Ka turi? Pan rumpok. Saidina Hamzah hai mi merupakan paman Nabi. Sebelum Saidina Hamzah memeluk agama Islam, Saidina Hamzah merupakan kafé di saat nyan. Walaupun kafé Saidina Hamzah hai mi, tapi sayang that-that kepada Nabi. Tuboh nyang cukup raya, teunaga nyang cukup kokoh Saidina Hamzah bak neubantu Nabi. Bak saboh uroe, mak nyang meutuwah, ureueng syik nyang ulôn tuan muliakan, Saidina Hamzah neujak dalam uteuen jak meuburu. Karena keuahlian Saidina Hamzah saat nyan hai mi berburu. Meuuroe-uroe geujak Saidina Hamzah dalam pemburuan, dalam uteuen, dalam rimba tuhan. Meusaboh binatang hana keunong. Geubeudôh geubeurangkat geuwoe, geucok gagang panah, geulhat bak kôk, geubeudôh beurangkat geuwoe. Rupa-rupanya dalam perjalanan itutôp lé sidroe ureueng inong. Itanyong bak Hamzah, "Hamzah, ho taneuk jak?" "Lôn woe dari pemburuan," geujaweueb lé Hamzah. "Hamzah, lôn kalon Muhammad idéh di sampéng seumeujid. Ie mata geumeuleng-leng, aléh soe hina, aléh soe caci, aléh soe keuneuk poh." Deungon beungéh geurangsang Hamzah geuék di ateueh kuda geujak meurumpok ngon Rasulullah. Geutanyong bak Nabi, "Muhammad, soe nyang hina gata uroe nyoe?" "Hana, Paman." "Soe nyang hina gata uroe nyoe, Muhammad?" "Hana, Paman." Kana lam firasat até Saidina Hamzah di saat nyan, hai nyoe pasti akai Lahab ngon akai Jahal. Karena musuh buyutan Nabi adalah Abu Lahab ngon Abu Jahal. Lé Abu Lahab ngon Abu Jahal di saat nyan hai teungoh beurada lam saboh teumpat, teungoh ngopi lah. Icukeh lé murit bak bos, "Bos." "Ya, ada apa?" "Uroe nyoe hai bos nyang tahina Muhammad." "Iya, Muhammad lah." "Muhammad aneuk keumuen Hamzah." Boh soh Saidina Hamzah kopi teuh, boh. Nyoe keunong boh uya. Moh sakét, nyoe keunong boh uneun ka lam bubu. Geujaweueb lé Abu Lahab ngon Abu Jahal, "Ah." Nyan reutak-reutak teunaga Hamzah meukeunong kek ka. Meunyoe pih ici kuci uroe nyoe. Nyan kheun Abu Lahab ngon Abu Jahal, ék nyan hana gadôh-gadôh, sampoe rohat, rohat mata macam na ék nyan. Beudôh watée nyan hai mak teungoh duek-duek meungopi-ngopi ureueng nyan, Saidina Hamzah beurangkat, gagang panah na bak pok neuék kuda, neuék kuda. Dalam perjalanan, dududung, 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 dududung. 15 meter teuk keuneuk toe ngon teumpat perkumpulan peureté Abu Lahab ngon Abu Jahal ka deuh deungoe su tapak kuda Hamzah. Seb teuga ureueng Hamzah. Ureueng raya panyang beuhe tungang meubrewok meujambang. Ikheun lé aneuk murit bak bos, "Bos, ci neupeurasat neudeungoe nyan sang su tapak kuda Hamzah, bos." Nyan su tapak, tapak beungéh, boh. Teutakot eunteuk troh keunoe, tapak-tapak pintoe-pintoe dalam. Geukheun lé Abu Lahab ngon Abu Jahal. Awak kah hana kapatéh keu teunaga Abu keudum na. Meunyoe bit ici, kuci uroe nyoe. Meunyoe ka ipubloe, publoe, hana péng kujak mutang. Nyan di Abu Lahab ngon Abu Jahal. Hana treb keumudian, hai mak, beutôi lagée peugah lé aneuk murit. Troh Saidina Hamzah, teuka Saidina Hamzah deungon unta hai mi, sigoe ngon pintoe dalam tapak-tapak kuda geudong dikeue Hamzah, dikeue Abu Lahab ngon Abu Jahal. Sira geutreun dari unta, geutarek gagang panah nyang na bak kok timang bak ulée Abu Jahal geupeuduek. Teuduek Abu Jahal. Ikheun lé aneuk murit, "Bos, bangun." Geubeudôh mi peutimang ideh keu murit. Geubeudôh keunong boh soh Saidina Hamzah meulungkot-lungkot. Tapi di saat nyan hai mi, hai Quraisy mandum, Abu Lahab, Abu Jahal, dan Quraisy-Quraisy mandum, uroe nyoe, soe nyang keuneuk hina Muhammad, soe nyang keuneuk caci maki Muhammad, soe nyang keuneuk poh Muhammad, poh lôn ilée. Babah Saidina Hamzah meumet-met mak nyang tuah. Lidah neumeumet-met, neuikrarkan, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Aku bersaksi, tiada Tuhan melainkan Allah, dan aku bersaksi Muhammad benar-benar utusan Allah. Lé peureté-peureté kafé nyang ka teudong hai mi, teuplong babah, teublian mata, bebe bola kaki raya. Pakon teungku? Pahlawan yang mereka agung-agungkan, pahlawan yang mereka takuti, uroe nyoe ka memeluk agama Islam, beungéh that-that kafé. Maka terjadinya Perang Badar yang pertama. Singkat cerita, lôn tuan peugah. Perang Badar ipeubuet karena beungéh that-that Hamzah kana dalam kalangan ureueng Islam, ipakat muprang ngon Nabi, Perang Badar. Padub droe neuk teuntara ureueng Islam dalam Perang Badar? Hah? Padub? 313. 313 droe. Mi, padum droe teuntara kafé dalam Perang Badar, Mi? Ha? Ukeue saboh batalion. 1000 jihadang, kafé 1000 lawan 313, mak. Sayyid Ali bin Abi Thalib jeuet keu pahlawan prang. Hamzah deungon tuboh nyang lagak, deungon teunaga nyang keuncang geulawan kafé ubena. Keumeunangan bak jaroe ureuëng Islam di saát Prang Badar. Beungéh that-that kafé, kareuna na sidroe panglima kafé hai nyan maté lam Prang Badar. Peurumoh lakoe si Hindun. Lakoe si Hindun caheueng di lam prang. Beudôh teuk mi ipakat beuranjak prang nyang keudua meurupakan Prang Uhud. Ipakat lom muprang ureuëng Islam ngon ureuëng kafé, antara keulompok Rasulullah ngon keulompok peureté kafé-kafé. Nyan kheueh di dalam Prang Badar nyan, mak, di dalam Prang Uhud nyan, jiatô situasi lé kafé ingin keuneuk poh Saidina Hamzah. Iteupeue lé Hindun nyang bahwa nyang poh lakoe jih Hamzah. Jisewa teuntra nyang kuah ureuëng syiek nyang beureubahagia. Jiseutôt bak teuntra-teuntra nyang paleng hayeue teulombak lam kawan. Meunyoe jih lamiet akan jipeumeurdeka, meunyoe jih ureuëng meurdeka akan jibi putra nyang jiinginkan. Rupanya hai mak meurumpok. Soe nyang hayeue teumeumbak watée nyan? Wahsy. Wahsy. Wahsy lamiet daripada Zubair bin Mutmain. Lamiet jih, jihôi lé Hindun. Wahsy, gata lamiet nyoe, nyoe, na pengen merdeka, sép brat pengen merdeka. Tugaih gata hana brat, hai Wahsy. Gata dong di luwa peutempuran, gata kalon tuboh Saidina Hamzah, gata lemparkan tombak nyang na bak jaroe gata beukeunong tuboh Hamzah. Siap, siap. Teujadi peutempuran nyang luar biasa. Saidina Hamzah teungoh gagah meulicang kafé, neukuta peudieng riuneun licang kafé. Rupa-rupanya Wahsy jidong di luwa peutempuran. Tombak maut pun datang meulayang di udara. Jirom mak nyang meutuah, pram jirom. Neukalon lé Rasulullah, tombak nyang jirom lé Wahsy nyan sasaran bak nyoe Saidina Hamzah. Jitreun bacut deumi bacut, keunong tuboh Saidina Hamzah bak lôn nyan. Rubah Saidina Hamzah di ateueh tanoh. Rasul nyang neukalon nyan neurok ie mata. Karena sasaran di saat Prang Uhud luar biasa. Watée nyan ka beukeucambuk prang. Bak meureubot-reubot hareuta ghanimah ka meukeucambuk prang. Rasul sendiri watée nyan keunong parang. Teungoh neutheun-theun parang daripada kafé mak nyang meutuah. Tombak maut nyan keunong bak lôn Saidina Hamzah. Rubah Saidina Hamzah di ateueh tanoh, jiplueng Hindun nyan mi jibeulah dada Saidina Hamzah. Jicungke até Saidina Hamzah jikunyah di hadapan Rasul. Nyoe ban wi peujuangan para sahabat Rasulullah bak dua agama. Sampai 2019, bèk na salah, 2017, kuburan Saidina Hamzah dibongkar kembali karena ka toe ngon palék hai mi dibuka kembali. Jaroe Saidina Hamzah mantong tutôp bak até nyang jiplah lé Hindun. Mantong tutôp ngon jaroe gahra uneuen, darah mengalir sebagaimana biasa. Itulah merupakan ureuëng-ureuëng nyang syahid, ureuëng nyang neutulông lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe keuh seumangat-seumangat nyoe hai adoe, para pemuda, para pemudi, umi sekalian, nyang geutanyoe tanom di dalam até geutanyoe maséng-maséng. Mi nyang meutuah ureuëng syik nyang ulôn tuan muliakan, meungingat watée pih ka teungoh 12 mi. Mungkin di laén kali akan neusambong teuma. Nyang jeuet-jeuet beuet jaroe, ka kheueh neubeuet jaroe neumeudoá, meunyoe han jeuet neubeuet jaroe, ka kheueh nyak awon ngon Aisyah. A'udzubillahi.